Алтынчы кюнюнде, джетинчи кюнюнде башы джулуннгенди сабийни. Ата джанындан джюрюгендиле. Сора базманнга салгъанды да, базманнга, чаччыгъын ариучукъ кебдирип, бир джанына чаччыгъын салгъан, бир джанына алтын джюзюкню салгъан этген, сёз ючюн. Былай тенгчирек, тенгчирек болса, ол алтын джюзюкге къаллай бир ачха джойгъан эсе, аллай бир затха саугъа этерге керек болгъанды анга. Аны алыргъа унамаса, ол ата джаны, ким джюлюген эсе, алыргъа унамаса, сора аны садакъагъа бергенди. Алай обязательно. Андан сора тиш чыгъаргъан сагъатда тиш джырна. Худорну башха биширесе, нартюхню башха биширесе. Аны ариу кебгенден сора, суулай тюл, кебгенден сора бир-бирине ариучукъ къатышдыраса да, сабийни олтуртаса да, башындан къуяса. Ма бу башынгдан тёгюлгенча, тишлеринг алай тёгюлсюн. Инджилмейин тёгюлсюн, дейсе да, этесе аны. Андан сора джыл гырджын. Джыл гырджын джети затдан этиледи. Ун, нартюх ун, джау, туз, шекер, дрожж, сют къошулады да, тылчыкъ этиледи да, сора былай гитче, ма былай, ма былай гитче гырджынчыкъла, тёгерек гырджынчыкъла, гитчечикле. Аны сюесе да сабийни, ана джанындан о джанында, ата джаны аллында, ана джаны артында. Экиси бир-биринден ариучукъ, эки бут арасы бла тёнгеретген этесе о джанына. Ол да сеннге тёнгеретеди да, ючюнчю да тёнгеретеди да, ата джанына барады. Ангыладынгмы? Андан сора аны сындыраса да, сабийчикге да бересе, о джанына да, бу джанына да ашайсыз да, неме этесиз, къалгъанын да чачхан этесиз. О кюн къурманлыкъ этерге да болады, джылында къурманлыкъ этерге болады, хычын биширирге болады, башха этерге болады. Ма алайды. Ма ол хисапда этилинеди джыл гырджын. Андан сора биринчи атха мингени дейди. Агъач немени, чыбыкъчыкъны ат этип айланнганы заты. Андан сора школгъа баргъаны, мектепге баргъаны, андан сора, къайдам, школну бошагъаны, аскерге баргъаны, аскерден келгени, окъууну бошагъаны, алай бла. Башын джюлюген сагъатда, о сагъатда алай болгъанда, ол чаччыгъын ариучукъ кебдирип, бошап, биринчи, о сабийни биринчи кёлекчигине чырмап, итлик кёлек дейдиле. Итлик деп не ючюн айтадыла? Первая рубашка, которая одевается на тело. Итлик деп аны ючюн айтылады. Аны чырмап, ариучукъ кюбюрюнгю мюйюшюне салып къояса. Энди ол уллу джаш болуп, къатын алса, аны сабийи болса, ма ол кёлекчикни анга кийдиресе, сабийчигине, чырмаусуз ёсдю эсе атасы, анга кийдиресе, чачын да кюйдюрген этесе о сагъатда. Ары деричи ол анга дуа болуп турады. Башы ауурмазгъа, баш этмезге. А джыл гырджында, я Аллах, мелхумлу болсун, байлыгъы болсун, гырджын кереклиси болмасын, чырмаусуз джюрюсюн деп, алай айтады. Джыгъылыучу боллукъ тюйюлдю о сагъатда. Я Аллах, бу сабий джыгъылыучуду деселе, Аллах, мынга джыл гырджын этилмеймиди деп соралла. Ангыладынгмы? Ма алайды.